Assalamu alaikum. E kaháni yián cúru óibo de duwá fuañijja loiyóre. Ekkán farar mazé duwá fua accíl. Ekzonor nam accíl de Ali, ar ekzonor nam accíl de Belal. Tará dunúzon gura halalottú bicí fuañijja accíl. Ekzon ekzonor sáñte kélaitó, forafori goittó. Toi ar hár kúcit edde hár ferecanir mazé tará dunúzone ekzone ar ekzonor sáñt ditó. Mani tarár dustidari endilla accíl, zene ítarar fuañijjar mesal yián fura farar mazé diya zaitó. Ek dinná ítara ekkán lamba sóforor mazé neillé. Sófor goitté goitté hoddúr zaiyóre tará dunúzonor dormiyanor mazé kessú hotá loiyóre ektalaf ói giyói. Ektalaf gán eddúr óiye zene Aliye aiyóre Belaloré suar maijjé. Toi Belale bicí duk faiyé. Toi hétonor mazé Belale Aliré kessú no hoó, Belale nizam mariyóre ebbar mazé zaiyóre lekédde, aijja hóde añár beggúnottú boro bála fuañijja zibá accíl, híbaye hóde añáre suar maijjé. Héen hoiyóre fúrai di félaillé. Toi tará dunúzon abbar age za cúru dóijje, yáni sóforot abar neili giyói. Toi zaite zaite ekkán farar hañsé giyé, fara yíanor dháke uggúa foóir accíl. Toi foóir yíanor mazé kessú faní accíl. Toi Belale faní háibolla giyé, faní háibolla giyé dé eçé Belal sossoraiyóre fori giyói fanír mazé. Belal fanír mazé eddúr dúre giyói goi, zene Belal dhufi zaitó sar. Hétonor mazé Aliye zam maijjé, zam mariyóre Belaloré Aliye besaiyé. Toi Belal to ehón biyúñc ói giyói goi fanír mazé foriyóre. Belal zetó mazé húcor mazé aiccé, te hétonor mazé fattór mazé zaiyóre kúñdiyóre lekédde, aijja hóde añár beggúnottú boro bála fuañijja zibá accíl, híbaye hóde añár zan basaiyé. Toi hétonor mazé Aliye Belalottú fusár gorédde, aññí zettór mazé toré suar maijjí, tui hétonor mazé ret balur mazé zaiyóre leikkós. Tar zettór mazé tor zan basaiyí, hétonor mazé tui fattór kúñdi kiyá leikkós? Héen hoiyóre Belale áñciyóre zuab dedde. Hóde añáre ze honíkka zodi cé tokolif dedde óile, hoctho dedde óile, híanoré balur mazé lekón sa. Kiyólla bóli hoilé, zeéne batáce leká yíanoré buzái fela. Ar ze honíkka zodi cé ehsán goijjé dé óile, yíanoré cíloré, fattóróre kúñdi óile rekón sa. Kiyólla bóli hoilé, zeéne tuáñr e leká yíanoré buzái felai nofaré. Te hétolla mor bái, yiánttu ekkán hotá buzá zadde. Ki bóli hoilé, fuañijja mani siríf kúcir mazé sáñt don noó, bólke ferecanitó sáñt don. Ar ekzonoré arekzone maf gorí don. Toi bála fuañijja óiye dé óiba, zibáye añáráre ferecanir mazé yó sáñt de, ar zibáye añáráre bála rastar torof loi zai de. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu.